Formaður Miðflokksins vonar að pólitísk afstaða varaþingmanns Birgis Þórarinssonar hafi ekki breyst. Flokkaskiptin séu svik við Miðflokkinn. Hinn þingmann flokksins grunar að Birgir hafi ígrundað flokkaskipti fyrir kosningar. Brottrekinn hlaðmaður sem var jafnframt trúnaðarmaður hjá Icelandair furðar sig á fullyrðingu fyrirtækisins að hún hafi ekki verið trúnaðarmaður þegar henni var sagt upp. Mörg stéttarfélög hafa stutt hana og málið á leið í Félagsdóm. Sebastian Kurz, sem oft kallaður undrabarnið í Austurríki, hrökklaðist úr embætti kanslari annað sinn í gær vegna spillingarmála. Hann á að baki 10 ára feril í ríkisstjórn þrátt fyrir að vera aðeins 36 ára gamall. Engar íbúðir eru nú til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem hægt að kaupa með hlutdeildarlánum. Fasteignaverð á svæðinu alltof hátt miðað við skilyrði lánanna. Rannsóknir vísindamanna sýna hvernig helsingin Sæmundur mætti örlögum sínum eftir að hafa synt með nýklöktum ungum úr Skúmey í Jökulsárlóni og gengið 17 km í leit að æti. Gott kvöld. Formaður Miðflokksins segir vistaskipti Birgis Þórarinssonar svik við flokkinn og sig sjálfan þar með. Hann gefur lítið fyrir þær köldu kveðjur sem Birgir segist hafa fengið. Hann hefur ekki náð í varaþingmann Birgis en vonar að pólitísk afstaða hennar hafi ekki breyst. Hinn þingmann flokksins grunar að Birgir hafi ígrundað flokkaskiptin fyrir kosningar. Miðflokksfólk kom saman í dag í vöflukaffi með báðum þingmannum flokksins í fyrsta sinn eftir að þriðji þingmaðurinn yfirgaf flokkinn og var formanninu vel fagnað. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson segir ákvörðun Birgis Þórarinssonar vera vonbrigði, sérkennilega og hafa komið á óvart ekki síst þar sem þing hefur ekki enn komið saman og kjörbréf ekki útgefin. Þetta hafi komið í bak fólksins sem vann ötulega að kjöri Birgis og séu svik við það fólk. Er þetta svik við þig, lítur svo á? Þetta er þetta svik við flokkinn. Það verður að segjast eins og er. Og ég er flokksmaður og þarf leiðandi kannski má segja að það séu ákveðin svik við mig líka. Já. Birgis segir að 5 dögum fyrir kosningar hafa fengið kaldar kveðju frá lykilmönnum innan flokksins og þá hafi steininn tekið úr. Þetta mun byggjast á tölvupósti sem að fyrirverandi stjórnarmaður í flokknum sendi. Ekki til þess að reyna komið í veg fyrir að Birgir væri framboði, þvert á móti. Viðkomandi gerði athugasemdu hvernig uppdeilingu hefði verið háttað í kjördæminu, en sagði ég sætti mig samt við þetta. Ég mun styða listan. Og það var nú alltaf sumt. Sigmundur Davíð segir Birgi ekki hafa rætt líðan sína eða samskipt innan flokksins sérstaklega við sig, þvert á móti hefði Birgir verið hluti af hópnum og meðal annars seti fyrir hann í fjárlaganefnd. Hinn þingmann flokksins grunar að ákvörðun Birgis sé ekki alveg ný til komin. Þetta kemur auðvitað verulega óvart sérstaklega tímasetningin svona strax eftir kosningar og það svona leitar að manni svo grunur að þetta hafi nú verið svona að einhverju marki ígrundað áður en að kosningum kom. En þetta er auðvitað val hans sjálfs og hann verður að standa og falla með því. Birgir sagði í hádegisréttum að Erna Bjarnadóttir varaþingmaður sinn hefði stutt ákvörðun hans en vildi ekki segja hvort hún ætlaði fylgja honum í Sjálfstæðisflokkinn. Þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir hefur fréttastofu ekki tekist að ná tali af Ernu og það á við fleiri. Ég hef ekki náð að heyra í henni, nei, en ég kannski get skilið það ef hún vill draga sig hans í hlé við þessar aðstæður, leggjast undir feld og velta vöngum. Og ég hef svo sem heyrt af því að menn hafi boðið henni að hún yrði meira einni sem var að þingmaður eitthvað slíkt og hún kemur með. En ég ætla nú ennþá að vona að pólitísk afstaða hennar hafi ekki breyst það mikið að hún sé allt í einu að verða sjálfstæðiskona. Kona sem starfaði sem hlaðmaður hjá Icelandair á Reykjavíkurflugvelli en var sagt upp störfum skilur ekki staðhæfingu félagsins að hún hafi ekki verið trúnaðarmaður þegar henni var sagt upp. Mörg stéttarfélög hafa lýst yfir stuðningi við hana og málið á leið fyrir Félagsdóm. Ólöfu Helgu Adolfsdóttur var tilkynnt munnlega 20. ágúst að það ætti að segja henni upp. Hún hafði verið kjörin trúnaðarmaður í mars 2018 og alltaf verið endurkjörin. Auk þess var hún öryggistrúnaðarmaður frá febrúar 2020 í öryggisnefnd. Það náttúrulega gengur ekki upp. Ég hef verið að sinna þessu starfi bara óslitið frá því ég var kosin og svo bara síðustu mánuði fyrir uppsagnina var ég bara stöðum samskiptum við Icelandair yfirmenna, þannig að það á ekki
fara neitt á milli mála. Í gögnum sem fréttastofa hefur undir höndum kemur fram af skjáskoti af innra starfsmanna vef Icelandair að Ólöf Helga sé bæði trúnaðar og öryggistrúnaðarmaður. Skjáskoti var tekið eftir að henni var sagt upp. Aftur hefur verið eftir Icelandair að fyrirtækið fara að kjara samningum á lögum meðal annars þeim sem kveða á menn trúnaðamanna en óheimilt er að segja þeim upp samkvæmt lögum. Lögfræðingur samtaka atvinnulífsins hefur fyrir hönd Icelandair sagt að Ólöf Helga hafi ekki verið trúnaðarmaður á uppsagnatímanum. Ekki hafi verið sendt tilkynning um skipunarnar í mars 2020. Í áðurnefndum gögnum koma meðal annars fram skilaboð frá þessu ári þar sem hún er talin í hópi trúnaðarmanna af hálfu Icelandair og þar sem hún skrifar yfirmönnum sem trúnaðarmaður á NATO-semda. Lítur þú svo á að þér hafi verið sagt upp að því þú hafi verið að rífa kjaft? Já, það er eina sem er dettur í hug. Já, ég bara get ekki fundið neina aðra ástæðu fyrir því. Var erfitt í þínu starfi sem trúnaðarmaður að eiga við Icelandair? Nei, ég hélt ekki. Það náttúrulega kom alltaf upp vandamál eins og allstaðar og við yfirleitt náðum að leysa. Efling undirbýr nú málshöfðun fyrir félagsdómi. Mörg stéttarfélög hafa lýst yfir stuðningi við baráttu Ólafar Helgu. Flugvirkjafélagið, Flugfreyjufélagið, Félag íslenskra atvinnuflugmanna og Rafiðnaðarsambandið. Í erfiðri stöðu þá er bara ég mjög þakklátt fyrir þetta. Alexander Schellenberger, utanríkisráðherra Austurríkis, sem að öllum líkindum tekur við embætti kanslara, fór til fundar við forseta landsins í dag. Schellenberger sagði við fjölmiðla að erfiðir tímar væru framundan. Flokksbróðir hans, Sebastian Kurz, sagði af sér í gær eftir ásakanir spillingu. Mjög hafði verið þrýst á Kurz að segja af sér og í næstu viku ætlaði austurríska þingið að greiða atkvæði vantraust gegn honum. Ólöf Ragnarsdóttir, þú hefur verið að fylgjast með þessu. Þessar ásakanir á hendur Kurz, þær eru alvarlegar. Já, mjög svo. Hann er sakaður að greiða fyrir jákvæða fjölmiðlaumfjöllun og skoðanakannanir sem voru honum hliðhollar. Þetta byrjaði 2016, ári síðar voru þingkosningar og Kurz þá komið með augastað á kanslara embættið. En ekki nóg með það, þá var það skatt fyrir almennra borgara sem var notað til að greiða fyrir allt saman, samkvæmt þessum ásökunum. En þetta er ekki fyrsta skipti sem að hann þarf að stíga svona til hliðar? Nei, síðast var 2019 og það var eftir að þingið samþykkti vantraust á hann eftir hneykslismál sem reyndar var innan frelsisflokksins, þáverandi samstarfsflokks liðflokksins í ríkisstjórn. En Kurz sjálfur, hann hefur fleira hangandi yfir sér þessa dagana því það eru ásakanir meinsæri. Hann á að hafa logið að þingnefnd sem að rannsakar spillingu í efstu lögum stjórnkerfisins en hann harðneita því og líka þessu sem að var til þess að hann sagði af sér í gær. Diese Vorwürfe stammen aus dem Jahr 2016. Sie sind falsch und ich werde das auch aufklären können. Davon bin ich zutiefst überzeugt. Viele sagen zu mir, das ist ungerecht und sehr geehrte Damen und Herren, Sie können sich vorstellen, ich persönlich wäre auch dankbar, wenn die Unschuldsvermutung in unserem Land wirklich für alle Menschen gelten würde. Kurz hefur vakið athygli sem leiðtogi. Já, það hefur verið mikið látið meðan heima fyrir. Austurríska undrabarni í stjórnmálum hefur verið kallaður. Hann var aðeins 27 ára þegar hann varð utanríkisráðherra og svo 2017 varð hann kanslari og þá aðeins 31 árs og einn af yngstu þjóðarleiðtogum heims, ef ekki bara sá yngsti, þá talaði hann mikið fyrir harðri innflytjendastefnu og hann sem sagt hefur látið talsvert að sig kveða líka, sérstaklega kannski ekki síst á vettvangi Evrópusambandsins, en það eru skiptar skoðanir það heima fyrir, hvort að þetta dugi til þess að lægja eldunar, sérst þessi afsögn, því Kurz verður áfram einn af áhrifamestu stjórnmálamönnum í Austurríki. Er hält als Klubobmann dann weiter alle Fäden der Macht in der Hand und sitzt an den Schalthebeln der Macht. Und lassen Sie mich eines noch sagen als Klubobfrau des Parlaments, der direkt gewählten Volksvertretung. Ich bin schon einigermaßen verwundert, dass es offensichtlich kein Kriterium ist, für Klubobleute eine tadellose Person zu sein. Karlar eru líklegri en konur til að vera lengur að jafna sig af lungnabólgu eftir COVID. Þetta leiði ný íslensk rannsókn ljós. Þeir sem eru eldri glíma lengur við eftirköst en þau sem yngri eru. Rannsóknin var gerð meðal þeirra sem fengu lungnabólgu í fyrstu bylgju koronaveiru faraldursins. Tekin var tölvusneið mynd á lungum þegar pestin var í hámarki og svo aftur nokkrum mánuðum seinna. Helstu niðurstöðurnar eru þær að lungnabreytingar hefðu gengið tilbaka að fullu hjá svona einum þriðja af fólki
og aðrir voru með einhverjar lungnabreytingar áfram til staðar en auðvitað mismiklar. Og hérna erum við að horfa á tölvusneiðmynd af einstakling sem að veiktist alvarlega af COVID-19. Það sem að er óeðlilegt að þessari mynd eru þessar þéttu hvítu skellur sem eru íferðir í lungunum, lungnabólga. Þessi mynd hérna hægra megin er sami einstaklingur tekin 4 mánuðum síðar og þá má sjá að þessar þéttingar hafa að mestu leiti gengið til baka. Þriðjungur var með talsverða breytingar á lungum í seinni skoðun. Það voru karlmenn, oftar heldur en konur sem voru með sjáalegar eftirstöðar á tölvusneiðmynd og þeir sem voru eldri voru líka með meiri eftirstöðar heldur en yngri einstaklingar. Til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem hægt að kaupa með hlutdeildarlánum. Þeim var ætlað að greiða leið ungra og tekjulágra að fasteignamarkaðinum. 241 hefur keypt íbúð með hjálp hlutdeildarlána sem farið var að bjóða upp á til að styrkja stöðu ungra og tekjulágra á húsnæðismarkaði í nóvember í fyrra. 40 íbúðir eru í einhvers konar ferli sem mögulega endar með kaupum. Samtals hafa 516 fengið samþykkt á úthlutun og má því gera ráð fyrir að 235 hafi ekki fundið íbúð til að kaupa. Hugmyndin snýst að kaupandi leggi fram 5% í útborgun, taki húsnæðislán fyrir 75% og húsnæðis- og mannvirkjastofnun veiti alltaf 20% hlutdeildarlán sem engir vextir hvíla á en fylgir verðbreytingu eignarinnar. Hinga til hafa 46% íbúðana sem keyptar hafa verið með hlutdeildarláni verið á höfuðborgarsvæðinu en 54% utan þess flestar á svokölluðum vaxtasvæðum. Á fasteignir.is má finna 17 íbúðir í nágrenni höfuðborgarsvæðisins sem hægt að kaupa með hlutdeildarlánum og 22 á Vestfjörðum og Austurlandi. Ekki ein íbúð er til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem uppfyllir skilyrði hlutdeildarlána en eftirspurnin er mikil. Hugmyndin er frábær og ef maður skoðar verð 1,5 ár aftur í tíman, til þess í júní þegar ég var að skoða þessar hugmyndir fyrst, þá voru verðin svona eiginlega á pari og enda sóttur gríðarlega margir byggingarverktakar þetta og að komast inn í þessa púlju, en síðan bara hefur svo mikið breyst. Þannig að við fáum svona ekki svona 4-5 fyrirspurnir á viku. Aðrir fasteignasala sem að fréttastofa ræddi við höfðu svipað að sögu að segja og dæmi eru að fólk flýi ástandi á höfuðborgarsvæðinu til nágranna sveitafélagana til að geta nýtt sér úrræðið. Eftir miklar verðhækkanir er fasteignaverð á höfuðborgarsvæðinu allt of hátt með að við skilyrði hlutdeildarlána sem aðeins eru veitt fyrir kaup á nýjum íbúðum. Þannig má íbúð sem að lágmarki 50 fermetrar ekki kosta meira en 36,5 milljón til að hægt sé að fá hlutdeildarlán. En verðmæti fyrir nýja 55 fermetra meðal íbúð á höfuðborgarsvæðinu er 44,4 milljónir. Þá má íbúð að lágmarki 80 fermetrar kosta 49,5 milljón en dæmi verðlagningu 86 fermetra íbúð er 10 milljónum hærra. Íbúðalámarki 100 fermetrar má kosta 58,5 milljón en dæmi markasvirði er 67 milljónir. Mér skilst að ráðherra hafi heimild til að endurskoða þennan ramma sem hann með á ársfresti og ég held að það verði að gera það ef að þessi hugmynd á að ganga á höfuðborgarsvæðinu. Notaðar flíkur Vesturlandabúa enda oftar en ekki í ríkjum Afríku þegar þær eru dottnar úr tísku. Sístækkandi hlutfall er af svo lélegum gæðum að fötin eru ónýtt eða skemmt þegar þau berast og safnast upp í heilu fjöllin á ruslahaugum sem ógna umhverfinu. Á Kantamanto, markaði í Akra, höfuðborg Ghana, er slegist bestu bitana þegar ný sending af notuðum flíkum berst. Fötin notaðu ekki sjálf heldur selja. Sala á notuðum flíkum sem aðallega koma frá Evrópu, Ameríku og Kína er lífsviðurværi margra í vesturhluta Afríku. En síðustu misseri hafa viðskiptin dalað því megnið af flíkunum er ekki af góðum gæðum. The goods that are coming now is really affecting our business. Ódýru fötin skemmast oft á leiðinni verða götótt og tætt. 15 milljón flíkur berast til Ghana í viku hverri og talið að 40% séu föt sem enginn vill. Og hvað verður þau? Þau enda hér á haugunum
og mynda nánast heilu fjöllin af rusli. You can't take it out. You have to dig. It's buried. It's stuck. Wow. Some of these clothes are polyester and I'll say synthetic fabrics. That also go into the waterway and chokes the fish and the marine life in there. Fast fashion eða hröð tíska er hugtak sem heyrist æ oftar. Á Vesturlöndum sækist fólk í ódýran fatnað sem framleiddur hratt af stórum fatakeðjum til að bregðast við nýjustu tísku. Á samfélagsmiðlum til dæmis vinsælt að panta sér hauga fötum og sýna svo öðrum, en í auknum mæli farið að benda á skuggahliðarnar eins og sést á þessum myndskeiðum sem voru birt á miðlinum TikTok. Íbúar Vesturlanda kaupa það bil 60% meira af fötum í dag en fyrir 15 árum síðan. Það svo lönd eins og Ghana sem sitja uppi með ruslið. The fashion industry actually loses $500 billion a year due to fashion waste. And we need to really mobilize to get all these production and manufacturing companies internationally to commit to how this will be disposed of. Æsilega ævintýraferð helsingjapappa og nýklattra unga hans úr litlu eiginni Skúmei í Jökulsárlóni hefur verið kortlögð með GPS og farsímagögnum. Helsingjapappin Sæmundur stakk sér til sunds í ískallt lónið og gekk svo með nýklattra unga sína samtals 17 km leið. Fréttastofa heilsaði upp á hóp helsingi inn í Skúmei í Jökulsárlóni í vor. Fjóri þeirra voru merkti með sérstakum GPS og símsendi. Það eru þær Eyvör, Stefanía, Guðrún og Sæmundur. En hvernig skildi hann hafa reykt af í sumar? Já, það var aðeins misjaflega. Við vitum það að líklega við erum örugg og það að Sæmundur kom ungum í land. En hinar þrjár, kvenfuglarnir, að Stefanía og Eyvör eru líklega, ég tel að það sé ekki ólíklega það að við komið ungum í land en svo mist á hljóðlega. En Guðrúnu sé ég ekki merki hún hafi ungað út ekki. Sæmundur lagði á stað með fjölskyldu sína úr Skúmei 5. júní í rigningu með vindinn í fiðrað fangið. Þau synda bara virðist vera bara með ungana, hérna bara beint yfir lónið og þetta ferð sem tekur hana svona cirka 2 klukkutíma með þessar litlu hnoðra. Og bara nýklæktur úr eggjum með það? Já, verulega bara svo pínlítið dúnungar að það eiginlega ekkert að hafa að éta í einni þannig þeir eru komið sér strax í land á sólarhringar en komin hérna niður með þessa unga. Og þau fara þetta fótgangandi? Já, allt fótgangandi. Þetta er ekki stór skref sem þau taka litli gæsar ungar. Þannig að þetta eru börg gæsar skref sem þetta liggja baki. Ungarnir fara alla leiði suður sveit sem um 17 km frá Skúmei. Þangað eru þeir komnir 3 dögum eftir að lögða stað. Og það eru margar hættur á leiðinni. Það eru skúmar þarna og þeir eru öflugir ránfuglar og eins eru refir þarna á ferð. Sæmundur felldi í fjaðrirnar þegar hann kom í suðursveitin og var því ófleygur þegar ógæfan dundi yfir. Og þannig í byrjun ágústa þá virðist hann hafa verið drepinn og mig grunar að það sé að refur hafi drepið hann. En við vitum alltaf ekki hvað varð fjölskylduna. Það getur verið ungarnir og móðurinn hafi sloppið og Sæmundur hafi fórnað sér. Sendirinn hans Sæmundar fannst. Eru tannaför eftir rabba? Nei, ég var ekki búin að sjá það. Ég var búin að skoða. Hann virðist nú vera að láti vera að naga sendin. En þrátt fyrir ótímabær endalok Sæmundar virðist afkoma unga í sumar hafa verið ágætt. Það virðist svona allavega það sem aðverð með helsingjan í ár vera bara þokkalega gott. Það er eitthvað, ég held að sér þó nokkuð yfir meðalagi. Og við höfum ekki alveg satt skilið við dýrin. Hestar eiga vanalega sviðið í Reiðhöllinni í Víðidal í Reykjavík, en svo var ekki helgina því kettir af ýmsum tegundum og áhuga fólk þá lögðu höllinu undir sig. Þá fór fram kattasýning kynjakatta. Á sýningunni máttu sjá fjöldan allan af köttum, bæði loðnum og hárlausum, svo sem Sphinx, Maine Coon, British Shorter, Bengal, Ragdoll og Siamskett.
Það er ánægjulegt að hjálpa listamönnum að lifa af listinni, segir íslensk kona í Berlín sem hefur nú sett á stofn listasafn aðalega fyrir íslenska listakonur í gömlu neðanjarðarbyrgi. Tilgangurinn er að hjálpa þeim að koma sér á framfæri. Guðný Guðmundsdóttir hefur búið í Berlín í 20 ár og meðal annars unnið mikið í menningarverkefnum tengdum Íslandi. Henni fannst vanta vettvang til að koma íslenskri list á framfæri, einkum list kvenna. Þannig að ég gæti hjálpað eða aðstoð þeim listakonum sem ég hef verið að vinna með að halda áfram með sinn karriér. Listasafnið opnaði í byrjun síðasta árs, sem var ekki besti í tíminn. Heimsfaraldurinn gerði það verkum að engin starfsemi var í gangi í hálft ár. Síðan þá hafa fjórar sýningar íslenskra listamanna verið haldnar með sérstaka áherslu á konur. Guðný segir það gefa tilefni til að skoða birtingarmynd listarinnar hjá konum. Ég myndi segja að við bjóðum allan upp á samtal, hvað það getur verið, hvað er það sem að höfðu þar til kvenna og þeirri reynslu heims, hvernig er list kvenna, er hún alveg eins. Nú er verið að sýna verk eftir Huldu Rós Guðnadóttur sem fjallar London og íslensku höfnina. Önnur sýning er í gangi í sendiherrabústað Íslands. Guðný segir þetta hafa gengið vel og vakið athygli. En sýningarrýmið er líka frumlegt í neðanjarðarbyrgi sem reist var af nasistum fyrir seinni heimstyrjöldina. Og fólki finnst þetta mjög áhugavert og spennandi að fá þess að upplifa söguna pínulítið í meðlistinni. Markmiðið með starfseminni núna er að gera fólki kleift að lifa af sinni list. Og það hefur mikið gildi, ekki bara fyrir domestikal eða það, heimilið eða þannig, heldur líka út í samfélagið og ég er bara ótrúlega hamingju sem við að ég get lagt það sem mitt á og skálar. Í kvöld líkur á Hvammstanga þriggja daga brúðulistahátíð með þáttakendum víða að úr heiminum. Alþjóðlega brúðulistahátíðin HIP-fest var nú haldin í annað sinn og að þessu sinni heimsótti Hvammstanga á þriðja tug erlendra listamanna frá 8 löndum. Auk brúðusýninga fyrir alla aldurshópa var boðið upp á vinnusmiðir fyrirlestra og kvikmyndasýningar. Það er handbendi brúðuleikhús sem stendur fyrir hátíðinni en HIP-fest er eina brúðulistahátíð landsins. Hátíðin var valinn menningarviðburður ársins á Norðurlandi í vestra í fyrra auk þess sem handbendi er núverandi handhafi Eyrar Rósarinnar. Og þá að veðri, það verður hæg, suðlæg átt og bjart veður á morgun en skýjað með köflum sunnanlands og þurrt að mestu. Hiti verður á bilinu 0 til 7 stig en allvíða næturfrost. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum og það er Helga Margrét Höskuldsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliði í handbolta mætti Serbum á Ásvöllum í dag í undankeppni Evrópumótsins. Guðlaugur Viktor Pálsson dró sig úr landsliðshópnum í fótbolta sem mun mæta Liechtenstein á morgun. Þrír leikmenn úr upphaflega hóp Arnars Þórs Viðarssonar verða auk þess í banni. Skautarinn Aldís Kara Bergsdóttir er komin með þátttökurétt á Evrópumeistaramótinu á listskautum. Formúla, þjóðardeild og fleira í íþróttum hér rétt handan við hornið. Og aðra hvað mikur skulum renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Formaður Miðflokksins vonar að pólitísk afstaða varaþingmanns Birgis Þórarinssonar hafi ekki breyst. Flokkaskipti séu svik við Miðflokkinn. Hinn þingmann flokksins grunar að Birgir hafi ígrundað flokkaskipti fyrir kosningar. Brottrekinn hlaðmaður sem jafnframt var trúnaðarmaður hjá Íslandir furðar sig á fullyrðingu fyrirtækisins sem að hún hafi ekki verið trúnaðarmaður þegar henni var sagt upp. Mörg stéttarfélög hafa stutt hana og málið er á leið í félagsdóm. Sebastian Kurz, sem oft hefur kallaður undrabarnið í Austurríki, hrökklaðast úr embætti kanslari annað sinn í gær vegna spillingarmála. Hann á að baki 10 ára feril í ríkisstjórn þrátt fyrir að vera aðeins 36 ára gamall. Engar íbúðir eru nú til sölu á höfuðborgarsvæðinu sem hægt er að kaupa með hlutdeildarlánum. Fasteignaverð á svæðinu er alltof hátt miðað við skilyrði lánanna. Næstu frétti verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl.